Инвестицисем аталану никӗсӗ. Чӑваш Енри инвестици илӗртӳлӗхне правительство шайӗнчи канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унӑн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингне аса илтерчӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа улттӑмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл иккӗмӗшне хӑпарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна Тутар Республики, виҫҫӗмӗшне Мускав хули тивӗҫнӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫлекен ытти регионсенчен те тӗслӗх илмеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин каланӑ тӑрӑх, рейтингра лайӑх кӑтартусем сыхласа хӑварас тесен ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑхӑнмалла. Хальлӗхе усламҫӑсене 100 ыйтӑвӗ такӑнтарать. Ҫавӑнпа та чи малтанах строительство ӗҫӗсене ирттерме ирӗк парассипе ҫыхӑннӑ вӑхӑта палӑртмалла. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак тапхӑра 10-15 кун кӗскетме сӗнчӗ. Ҫапла вара хальхи пек 84 кун мар, 74 кунранах ирӗк илме май пулмалла.